ke thot kabiang long live Hello. oh Lalo non itu karbiang live studio kan itu pot live stream ke dalam ji lake ini tuh bukan LAC long ke dalam non la nili pike la bukan la ke factory lo la pen itu ke dalam tunai ma ke non ma ke bukan higher secondary school lo long le dalam nang ladang lo ladang ke 129 la so highway lo so adung si ala so non counting doi bom lo ladang bukan higher secondary school long si kasi labang so higher secondary long sini tu ma correspondent terang samudo alang lipene live stream alang lipene labang so counting result bang update itu march koran terang samudo nilila march long manali hello arjun long lo hello arjun long ma arjun long lo to nang ni update ka kadong pa lo putot kabiang long live studio pada por kilong support non nili to narlo opong putot Bokajan pe nili to live bang tulo nili men anon terang la pe nili long kamera pate nang kacirap dun korte lo kan kilo project terang lang li panchulo mo la son kamera nang kacirap dun ko la pen nili to dapat apa por pen non ans tame ladak kadok kawe kalakha along si dolo dukluk lo dadak pen cetek de pin sinil tum dolo la pen non an la khabo mang bom pen ingkung krek thom an mate 13 round an dotang lo 13 round an do bom pen 13 round an complete lo non final round dolang nilitum berapa poin ke ingkung bli an nilitum report bukajan pen pilong lo ladak lano je bukajan ke 108 LAC Constituency tu lo tapi ladak komosti drop do lake Bokajan, Bokajan, Surupothar, Deupani, Nilip, lapen Duar Baguri, la Longtrop, polling station la voting box si ladak Bokajan Higher Secondary arong ate strong room along mangig lo lapen dapat penceng si nonan abang kianar lo pong lo si ilitum jasemet ingkung ko result bang nilitum rada pan rada pan pachimingtum lailo 5 round bang ke lailo BJP tum 4213 lapen Congress tum long lo 2551 lapen ASDC tum long lo 70 vote lapen GSP Gana Suraksha Parishad tum vote long lo 133 lapen tu ke APSLC mat independent lo alang itum vote long lo 1235 nota vote am lot 242 tapi 6 round bang ke report apu henlo 6 round bang ke BJP atumong lot 2766 lapen ang lapen long to law Congress tumong lot 2351 lapen ASDC 64 GSP 150 APSLC 1717 son lo la pakai 6 round ang kum lo la 7 round ang kum kami ni tumari di long do 7 round na son ang lo BJP to vote lo 3011 la pen Congress to vote lo 1084 ASDC to 94 la pen GSP to 264 62 la pen APSLC to lo 3381 la son ang lo 8 round 8 round bang lah no BJP up to 2209 then Congress to 1439 then ASDC to vote long lo 93 then GSP to vote long lo 101 then APSLC to vote long lo 1771 so muda koran bang ke 8 round aporan bang ke APSLC atau si 2000 sosial pot pen perang bom sitame kakak keceng bang ke ballot box is lakha pon lo lapen adun tulo bang ke bang tulo adun tulo bang ke la bang ke luar baguri pen si lakha bang ceng lo luar baguri pen bang bom masih milip pen bang tulo la Bokajan
Bokajan MAC Constituency nang kele pen that BJP tum penang vote kelong la person si dong lo 9 round of bang kala hello BJP tum vote long lo 5,307 Congress of vote long lo 2,648 lapen ASDC to 62 vote lapen TSP to 59 vote lapen APSLC to 500 Dadat 9 round along pemangke APSLC to ang masih vote ang jumlah ko 9 round mangkele huda pangke BJP atum si high de lo man APSLC atum vote ang kelong jumhel lo si 9 round pen mangke BJP atum si lead lo lapen 10 round ada photo bang kala ho ni tum kelong kon everything nang kili kala ho BJP atum 7,096 vote lapen Congress atum 2,832 vote lapen SDC to 84 lapen GSP to 89 vote lapen APSLC to 494 kilo 9 round lapen 10 round kan make APSLC to nang jumbom 11 round ada pun bang la puson lo 11 round bang ke BJP to lo 3,890 lapen Congress to lo 1,580 vote lapen ASDC to 61 vote lapen GSP to vote long lo 49 vote lapen APSLC to long lo 733 vote la bangke 11 round report lo lapen non 12 round lapen 13 round 14 round non round ke thong la la round ke thong lo tak la tak buka jana bangke round ki jupo se allocation bang la 39 at war la lo la bangke hala ko strong room ke la ha room lo Hello, Choro Parlo, okay. Hello. Non marke Bokajan Pestame litum long polo, Difurong Soki Pestame long polo, la pen Hamren Pestame, Amri Pestame litum long polo, non manke, iritum Katowi angkang Pikar Bienglong, as a whole, as a whole, Labangso, general elections to parliament constituencies, Labangso train and result Aputak. As a whole, non-market ilitum EVM, labanso vote postal aputak ilitum klar dakpen napachini pompo candidate abangke party BJP lo aborsing tiso anang likelong bangke 15,500 dieta 1,55,767 votes pensi alang li palong lo anang vote kelong lo lapen trailing abangke neck to neck contest abangke jaya kathar independent alang li sitame 97,701 vote pen alang li sitame long dun lo laso teng polote BJP lapen APSLC labangso difference abangke non marki EVM votes result teng polote 60,000 but 50,000 laso difference do lapen joina minglang Indian National Congress alang li kelong ke 63,298 lapen ke sangma bangke alang li kelong ke alang li same penangan long dunjo 5,587 lapen Johnson Bay Autonomous State Demand Committee SDCN bangke 4,616 lapen nota mate none of the above bangke 8,043 kadu pen votes lang namlo polote non marke Bharatiya Janata Party amorsing tiso hi bensi alang li kadu pan lang namlo polote alang li nearly 50-60,000 of vote pensi alang li high pon bom lo tame non marke bajihini leelo jo bajihini leelo laso teng polote penangan around dolang tame labangso around penangan around dolang lasi labangso around putar litum chiniji base live update pon bom pom non banke litum dan gifurong sepi pele litum chingi than padu ponang non marke result banke angkang pi result banke non marke lansi dolong ne puthonili pachini pon pom Amar Singh Tiso Bharatiya Janata Party in Benkelong mang 1,55,767 votes alangli 46.5% of vote pensi alangli Longpon Bomlo Penjai Kathar mang independence 97,701
alang ligalong point 29.16% lo lapen joyra mingleng bangke 63,298 mate 18.89% lapen sangma bangke alang liga 5,587 alang listame 1.67% budlo gelonglo lapen Johnson bestame alang li 4,616 pulote alang litum chukadam tang pen stame peneng bang stame dure chen sonse thekpolong alang litum stame 1.38 percent food stame long ponlo lasi non lasoteng lang namno pulote non bang baji ini lo pulote penangan around dulang sitame litum interesting lo non neck to neck si contest dambom lang stame interesting non pong mangke atema jay cutters stame penangan aphidum kri la so trainer lo aphidum creation se thekpon lo sitame pamoni dum tokso ke do along chethan lo niltum chethan lo along litu stame BJP pen stame spokesperson along chethan lo along litu stame an chuke damtang 2019 election of the result banke la an undude ta high pusi along litu chethan process me na banke main factor banke voters turnout banke dure chelson se thekpon lo and litum Difurong sopi non ko PPC update ma itum live ke dam je phanse itum non body pon lo na itum rong phar sang pen itum chingki ji phan body pon po la pen hamren pen sami itum live stream itum la bang so update puthak chingki je than je phanse itum body pon po Samsung graphics